legionari ludima salute vos impertio lucius un sine iulo nostro e eh, sed in primis nec est dicere nos et me et iulum e eh, sat negotiosos esse hanca estate quade causa non multa che pistis a nobis acro amata ni plura poteritis expectare mensibus sequentibus sane Dum Iulus negotiosus est in domo sua refigienda splendidiore, ego vero singulis eb sex series in pono apud patrion meum. Et exempli gratia ego, uh, ego praebeo cursum Roma eternae, et ian uh, pensorum et excitiorum, exercitiorum potius, e, nec non colloquia et spontani et scotenni, et locutiones utiles et uh, sermones romani nunc iam ampitrio uh, per factus est itaque si valitis in spicere sunt varia exemplaria gratis quae audiri possunt ibi sunt uh, varia croamata ibi potestis in spicere, uh, secundum vinculum quod invenitor in descriptione huius episodii Y to que cum hodie volui a uh, disputare volui dissere uh, quibus rebus ego studio uh, eh, recens et uh, generat in sane vos qui iam yeah, me noveritis <laughs> non de mirabini me mm, satis studioso esse pronuntiatus linguae antiquae eh, ed enere uh, fortassis Janskitis ego in posui in quadam tabula electronica id quod spreadsheet anglicae vocatur et varias mutationes linguae graecae id est ponematum etiam ego ago hoc cum lingua latina et in erre ego in indagatione mea Ego inveni res satmiras, ad quetiam volui vobis nunco stendere eh, exemplaria huius rei, exemplaria enuntiatus, vel pronuntiatus, saeculi quinti in euntis, ides, eh, Bibliis eh, sacris scriptis eo tempore. Non scriptis, fortasse, sane, sed... Um, Uh, cum in um, Biblia vulgata Latina uh, mutata sunt. Uh, bene, exempli gratia habeo varia ex Catalucan, ex uh, Evangelio. Uh, ecce sententia prima. Et omnia haec poteritis videre in descriptione huius acroamatis. Nec non verba Latina, sed etiam uh, um, versio litteris IPA uh, eh, id International Phonetic Alphabet elementa pronuntiatus praecisus. Bene, primum exemplum. Latine, mm, latine more classico. Id est eh, ea pronuntiatione, quae nunc, et quasi semper con oruti, est quantum ego intellecti ea qua usus est quicro Caesar et ali in primo saeculo ante Christum natum. E, bene, ec exemplum in eo modo ad illi dixerunt ubi vis paremus. Bene, sed quo modo pronuntiabat eh, homo qui in saeculo quinto vixit. Atelle disseron id est ego <laughs> ehm qua in regione qui a ehm si sumus in Hispania iam eo tempore consonantes geminatae non diutius ag notae sunt ab omnibus itque uh, id quod uh, illi esset in Italia vel illi vel elli eh, non diutius potius um, illi in uh, Hispania sed in Italia sumus in um, hac uh, enutiatione itaque sumus in Italia in quinto saeculo et quantum ego indagavi haec pronuntiatio ad illi disseron o vivis paremos et in eo saeculo habimus varias uh, mutationes Te finalis plerumque non diutius pronuntiatur plane. Et um, exempli gratia habemus dixerunt. Et dixerunt. Ed est in lingua classica. Hoc non est uh, sae pius doctum in libris scholasticis. Sed um, erunt, quae est longa, licet alia forma uti. Non modo dixerunt, sed dixerunt. In tempore classico licet hoc facere in uh, Hispania, in lingua hispanica hodie, um, dijeron, sed in Italia hodie, dissero. Iteque, uh, in hoc saeculo, in Italia, puto, dixeron, well, uh, disseron, ian uh, dicebat, homine seo saeculo. Dunc, ubi est iam ove, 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 Id est I brevis in E, clausa, est facta, et B intervocalis est V. Ic sonus est etiam in ore hispano dierno auditus, exempli gratia in uh, la verdad, V, V. Uh, est bilabialis fricativus sonus. Uh, well iteque, aut ove well fortassis ove non puto v e fortasis v ia existava teo tempore in italia posmus ho cognicre itque well ove well ove ove dunc eh uh, vis est vis vis a uh, well vis ove vis paremos et u pravis est in o Um, paremus. Es finalis, jaeo, tempore, eh, in Italia, nec non in Dacia, est i facta. Et omnino cadit. Vol cadit, vel in i uh, facitur. Ol fit, intosci temi. Facitur, fit. Et deque fortas et paremo, paremo, val paremo est sonus rectior. Eh, bene, alio dexemplum, Et dixit ad eos, ec introentibus vobis in civitate occurret vobis homo quidam ampora aquae portans, sequimineum in domum, inquam intrat. Bene, et in quinto saeculo, et dixit ad eos, ec introentibus vobis in civitate ocurret, vobis homo quidam poraque portas, sequimineum in domo, ingentrat. Per explicandus etiam e grammaticos vel qui Quintilianum volim longum Pompeianum omnes pronuntiatum ipsius saeculi eh, profitere bono exemplum est Pompeium scripsisse barbarismo esse nomine iotachismus Barbarismo esse eh, non amantius, sed amantius. Amantius in saeculo quinto est barbarismum. Est barbarismus. <laughs> est barbarismus amantius, vel um, fort... Amant, amantius et fortius recte, sed amantius fortius prave. In eo saeculo, et nimirum, ehm, eh, uh, etiam et etiam nos qui uh, ego locor anglice americano more et blerique angloponi dicimus uh, run ran et cetera non dicimus run ran, ran. Uh, sed anglice loquentes ita pronunt diabant ab ing aliquo cycla et iam odie in uh, caledonia eh, uh, scotti ita pronuntiat odie itaque non est um, sed si exempli gratia si italus anglicae ran digret ego prave digre ego ego prave uh, respondere non est uh, hoc uh, ran sed ran. um, bene itaque videmus in uh, uh videmus has varias res itaque hac causa non et si for et si verba scripta eh, sunt eh, scripta more uh, eh, uh, litterat, eh, littera litteratorum hominum et iam eneo saeculo quinto vel quarto ex seunte pronuntiatus non est res quae potest facile eh, mutare exempli gratia eh, per raro per raro podius pronuntiamus shakespeare more Shakespeareano, podius utimor vel well, americano vel well, uh, londiniensi vel well, Aust australiano sono uh, in scolis nostris quod uh, sapiest itaque postmus et iam et scire ehm eh, quis pompeium exempli gratia pronuntiasse eh, pronunciasse <laughs> Vergilium <laughs> Vergilio e uh, eo sono proprio uh, um, uh, ipsius saeculi bene itaque um, uh, pergo in explicando et dixit ad eos quoque classico amore et dixit ad eos e uh, brevis in syllaba aperta in ie frangitur ehm um, quod videmus exempli gratia lingua hispanica et italica venit est uh, viene in italia et uh, viene el uh, viene in nostri demi viene in hispania hodie ehm um, et in tempore in italia in quinto saeculo iam, well, iam dicevant, vel well, vel well, vel vienet vel viene Etiam in hispania quasi idem itaque et dixdat iamus et -ce. et tun habemus sonum nostris auribus in quia uh, no, videmus non est ecce sed potius etque etque et, et, et haec litera scripta est in IPA in international phonetic alphabet cum cum litera e, et cod c id quod c capitali hodie dicunt. Et ex sonus est intra que et che Est che che et vid audito rodie in ore graeco quia graeci hodie id quod est kai in attico pristino est che che idque et che et che in eo cyclo nisi et Fortasse et iam etce. Sed saltem est in palato Ixonus etce, ius etce, a uh, entroentibus in civitate occorret. Et non uh, non occurret, magis sed occorret vobis uomo. Non homo, non homo, sed uomo in aeus saeculo. Grammatici huius saeculi scrip serunt ob in syllaba aperta uo pronuntiase, pronunciase. Eh, quida, eh, qui, estian qui, quasi obique quida, ampora, peha, pe hoc est uh, dicendum, quia videmus non nullas um, similitudines cum pronuntiatu ecclesiastico eh, ecclesiastico, utodie dicitur, id est ea pronuntiatione, qua Italy uh, in scolis suis uh, uduntur nec non ecclesia uh, catholica qui di grand uh, anfora sane um, et vol anfram et iam <laughs> hic di sed in omnibus vocabulis linguis neolatinis traditis quae hab, quae ex lingua graeca, per vulgare, quae vocatur, latinam uh, vixerunt, exempli gratia, ha, hoc est, eset exemplum, uh, ampora, nuquam in fricativa forma, videntur id est, er quae uh, aspiratae litterae sunt, ex, hoc est bono exemplum, quod est uh, pa. E, bono exemplum est uh, zambogna, vol uh, Zamponia, quae est ex Sampogna Sampogna in lingua graeca Sampogna est Zambogna in, ling in lingua Zambogna in lingua italica hodierna et videmus nec accentum uh, musicum agnos uh, agnotae nec uh, neque illud um, neque uh, fricativum, nuque non erata uh, id quod uh, fa, uh, bene, litera p, apud graecos atticos, id quod fi dicitur hodie in, Italia, exempli gratia, anglice letter fi, uh, scribimus p, ha, uh, bon exemplum est uh, peogo, lingua attica, classica, peogo, fevgo, lingua hodierna, uh, graeca, et sed videmus nunca hanc litteram in f, facta esse in lingua uh, latina uh, apud uh, sta, tan, tantum modo in tempore byzantino quia a eo tempore important verba noa graeca in lingua uh, latina med in alis uh, in alias uh, linguas et sermones sed um, itaque hac de causa non est anfora nec ampora sed ampora nec amporam quia m finalis quae semper nasalis etiam in vetere latino et in classico latino et in primo saeculo post christum natum et altero saeculo post christum natum est nasalis sonus sed non eh, semper um, magis semper debilior est ex sonus in uh, saecula saeculis la ventibus itaque videmus um, uh, videmus n m litera n omnino uh, qui disse uh, hic quod est rectum et uh, hoc <laughs> reapse en finalis in eo saeculo quinto postscriptum natum um, si tu pronuntias em finale in quodam vocabulo praecipue praecipue ante vocalem myotachismus vocator est uh, quod est eh, barbarismus <laughs> eh, secundum grammaticos bene ampora tung tunc acque, et ego ecco, eh, id quod um, U scribimus latine in sermone classico Q U non est idem atque anglicae quest vel well, question vel well, etiam in lingua italica hodierna uh, questo non est dic sonus uh, quia in questo vel well, in quest anglicae est sequens uh, vel uh, well, uh, sidies duae consonantium q w q w quest questo sed non in lingua latina classica sane. In lingua latina uh, classica est b, uh, labiale velare. Id est nos primum u forma habemus u et tunc ca eodem tempore sonamus. Ehm um, id est non uh, id quod uh, bene qui est bono exemplum non id est q u i eh uh, qui non est qui hic est error vel barbarismus meus si ego id faciam ego, ego facio in terrarum non est qui sed qui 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 idaque aqua aqua uh, in cyclo classico non est aqua sed aqua aqua est discrimen auribus nostris per parvum quia non habemus in nostris linguis hodiernis, unc son omnisi in Africa hodie, hodie ex tari puto um, uh, quendam dialectum, sed quandam dialectum. Nil ominus, id, um, mutatio, qu u uh, ple, plerunque in modo ca factumst in uh, saeculis la ventibus, sed in non nullis vocabulus et in Hispania et in Italia, exempli gratia, quando quando in Italia ET quando in Spagna eh in Spagna in HISPANIA. io dico HISPANIA. Spagna o HISPANIA? in Spagna nimis fortasse eh, eh <laughs> uh, vulgaris <laughs> eh saeculi quintis ed. et si, et er rectissime es eset latinissimum sed in eo proprio saeculo ehm um, idegue scripsi hic Uh, in I.P.A. acque, quia uh, in Italia hodie est duplicat, est geminata, non modo aqua, sed aqua aqua Acque. Acque, tunc, uh, por, tunc uh, portans, hunc habemus o brevis, breve in potius, et o brevis in syllaba clausa, non in uo fit, fit vero in... Um, In Hispania, la puerta. Videmus, hac mutationem facta esse. Sed non cum, uh, non in Italia. In Italia est porta. Plerumque sunt um, eh, non nullae dialecti ubi uh, hoc factum, sed plerumque non fit. Itaque, portas et en, en ante es, caditur. En ante es, jan uh, caditur in saeculo uh, primo ante Christum natum. Cicero laudatus est a Quintiliano propteria quod non Hortensius, neque Hortensius et Hortesius, elegantissime, um, uh, argute et facunde, pronunciase. Pronuntiase. Bene. itaque, Iteque, uh, iam procerto, habemus in uh, ante es, ceci dise, portas, portas, Ah, uh, etiam ut fortasse iam uh, suspicati estis e longae vocales id est discrimen intra vocales longas et breves est uh, iam dudum mortum et uh, vitu state um, per uh, perditum de portas se chimini ieo des eum ieo quia eum est o iam in in italia ieo In duomo. Non duomum, sed duomo. Duomo inca entra. Inca etra. Te finalis fortassis cadit. Uh, non entrat, sed entra. Id est, hominis uh, eo tempore iam pronuntiavant more, more um, uh, non peculiani, sed more quotidiano, more omnium hominum. Ud ego, ego lego quae verba anglica et pronuntio meo more. Posso imitari alienorum eh, sonorum, sed non est meius. Bene, nunc aliud exemplum. Quae perunt aute illum accusare di gentes, hunc invenimus subvertentem gentem nostram, et proibentem tributa dare caesari, et di gentem se Christum regesse e quo modo eh, pronuntiabatur quinto saeculo in aeunte. Ce però no te accusare di gentes, onc invenimmos su vertente gente nostra, et proivente tribute dare tieseri, et di gente se Cristo regiesse. Proximo exemplum. Ecce duo vidi steterunt secus illas in veste fulgenti, fulgenti nunc more quinti saeculi, etce duo viri steteron, sieco hellas in veste foglienti. Auri meae multo similius est. Uh, hic latinus sermo linguae italicae, odiernae, quam eh, etiam ecclesiastico sermoni, nonne. Ehm dunc eh, quid quaeridis we went cum mortuis. Bene? Et sic fit. Quid quaerete vivente cum mortuis? Bene, PROXIMUM exemplum. Petrus autem surgens cucurrit ad monumentum et procumbens vidit linte amina sola posita et habit secum mirans quod factum fuerat et saeculi quinti more pietro sote sorges cocorrit ad monumento et procumbens vidit linte amina sola posta et habit secum miras quod facto fuerat non evidemus amici propter mutationes sonorum omni non eccesse fuisse iis romanis mutare grammatica propria, quia, cum habemus miras, eh, miras auditerut, exempli gratia, in Hispania idem habemus, id est, miras, quod est, este mirar, est mirar, quod est mirari, miraris est um, um, tu miras. Itaque, e eh, mira sed mira sabemus confusionem non pos non possumus tam bene tam recte diutius uti formis pristinis gigronis quia propter pronuntiationem nostram quinti saeculi debemus ehm non consulto sed um, propter eh, uh, mutare propriam grammaticam hac ipsa de causa pronuntiatus habet maxima min in studiis nostris. Ehm si volibus lingua latina uti et aden atque Ciceronis non licet nobis omnino pronuntiare sine vocalibus longis exempli gratia tunc fit alius sermo quia non facimus fiden hominibus <laughs> ehm verba nostra omnino intellegi posse e, sed bene un post must in alis harmonibus eh garire e, bene itaque eh, nunc habemus adiud exemplum eh, oculi autem illorum tenebantur ne eum agnoscent neum neo agnoscent Bene, oculi videmus saepe u eh, inter uh, in his suffixibus. Ehm um, esse aliquid um, id quod uh, epithetic vowel vocator ni omnino fallor est uh, vocalis qua inter um, ponitur eh, sed non habet magnam vim et saepe cadit. Hoc videmus in lingua et um, anglica, japonica, multis mehercle linguis. Hic, ergo, non est oculi, uh, nec oculi, quia iam in saeculo II p.C. natum, uh, exempli gratia, clamare, in Italia est iam, chiamare. Et hoc scimus quia etiam in Dacia, id est in lingua um, romanica hodierna, qua est in in Pristina Dacia uh, est am um, chiamare Itaque am um, non est ocli in Italia sed a uh, ocki ocki a uh, ocki potius ocki duplex fit quia a uh, fuit fuerat o a uh, ocli a uh, ocli et el facit uh, positionem ut dicimus uh, facit locum itaque ocki occhi est idem atque dicimus hodie in italia occhi eh, scribimus o q u l i se pronuntiamus in quinto saeculo occhi et eruditi et eh, vidi communes in wikis itaque occhiote em cadit au est o facta o Oc uh, occhiote uh, uh, illorum e loro il loro loro digimus odie in, it in Italia a uh, occhio te loro e uh, ehm um, uh, non ur po, du, diutius et or uh, te ne vantor qui a be intervocalis est V, ve, well, vel, V, fortasis est ut uh, in hodierno sermone dicimus uh, te ne tenevantor vel tenevantor o troco in modo mia opinione liquid uh, tenevantor na yeo na yeo agnos vel well, uh, sic se gaeo a sentiorian nya um ag agnos vel well, uh, vel agnos agnos fit in hoc saeculo Bene, et ultimum exemplum, et non in vento corpore ius venerunt. Dicente setian visionem angelorum vidisse, qui dicunt eum vivere. Ehm, bene, et nunc in more quinti saeculi. Et non in vento corpore ius veneron, digentes se etsia visione angelorum vidisse, qui dicon ieo vivere bene sti che non de uh, ieius vel well, ieios vel well, ieio e in syllaba aperta est ie et i caudata it exempli gratia iulius habet eh, incipit cum i caudata i caudata inter vocalis est duplex semper in lingua latina classica exempli gratia maior qui croipse uh, scripsisse uh, quip secundum quintilianum ehm um, uh, maior m a i i o r et cetera multa vocabula quae habent i caudatam uh, inter vocale ehm um, itaque ehm um, uh, maior sed secundum uh, grammaticos hispanos tardos uh, latinos dicere maior est barbarismus. Quia est maior et uh, maiore, et cetera. Quia nimirum, hodie in Hispania dicimus non major, sed maior. <laughs> Ideque uh, hoc vit. Dum in Italia, qui dicimus maggiore. Ehm... Um, et haec est origo, itque nisi iam ed uh, iegius est um, haec litera videbus habet symbolum symbolum cum i caudata et a uh, et quae est uh, vel well, fortasse iegios sed credo iegios e o sacro tunc um, veneron vel well, veneron dicente se et sia visione angelorum vidisse vel well, vidisse potius vidisse vidisse vi disse qui di con io vivere io vive io vivere vivere Vel, vivere fortasse se puto vivere ehm um, Bene, et etsia, non etsiam, neque etiam, sed in hoc saiculo, etsia. Bene, et uh, quia, cum loquimur, uh, quia mea interesse uh, hoc bene rogatis. Ehm um, uh, cur me hercle volgo vi dire mea interest qui a possumus litteras uiu cycli et aliolum cyclorum uh, quorum pronuntiatus varios in tabula electronica niam in postu iet in lucem edam post aliquot hebdomades, ut spero, posmus uti his systematis ad intelligendum sonitum apulei et, um, et, et pronuntiatum primorum Christianorum uh, Augustini exempli gratia, si iuat nos. Ehm hanc ipsa de caos ego incubo in isque uh, rebus et alioquin we ego audio non walking non walking uh, italorum hodie norum latine loquensium, loquentium qui ita pronunciant latine non è latine sed uh, potius audio um, italos italicae loquentes iterum recitabo omnes uh, locos sed paulo ut spero uh, volu bilius. bene ecce ad illi disseron o vivis paremos uovis ah, non uh, ed, uh ed dieus, et dixit ad Deus et intro enti vos vos in civitate occorret vos uomo qui da amphora aquae portas sequime Deus in duomo in caentrat ehm che però no, accusare di gente son chi venimo a uh, uh, su vertente gente nostra e però tributa dar gesti e di gente se Cristo un regesse dunc et duo viri steteron sieco elas investe fo gente che chiere de viventi con mortuis Pietrus ote sorges, cucorrit ad monumento, e procomis vidit l'intiamina sole posta, ed avit secum, uh, miras, quo facto furat. Oclio, eh, uh, recte, <laughs> occhio di lor, eh, uh, de lorum tenevantur, ne ieo agnoscerin. Et, et non invent, uh, et non invento corpore diegius, veneron, di gente setia visione angelorum vidisse. Uh, qui dicon io vivere. Bene, ehm est credo hoc fortasse, ut spero non nullis vestrum ehm um, placere et eh, utixi omnia hic verba a me hodie uh, hic recitata in descriptione cuius acroametis, cuius episodi, inspicere poteritis. E eh, gratias vel gratias vo, vovis, vovis, <laughs> non vobis, vovis, vovis ago, a propteria cod me auscultatis. Et uh, spero foriut in proximo sermone, un proximum sermone, sed in proximo sermone eh itero well, etero etero eh, nos inter nos vide eh, videvimus videvimos potius potius uh, oh, videvimos est difficile est... <laughs> non est facile eh, bene feliciter ren